Asi régam nopé appíngémí kumríksudung ngok channel kané opé lopé. Odokké sim ké masang ngo dung Bulinsing Sungkurang ké logot do. Odokké bí séko bí némílo nolu appíngéi kinna sak kindu pé bí ngoluk Mising ekdom tatpo tadanpé moné singer, kangkané dumsík moné bí sidé. Odokké bík logot do ngo sim aja সোধা পোছা কৰিছোঁ bí কিমানটো access হ'ব বিচাৰিছে বা édíko aipé chesta pé émna médun édém ajangko ngo tadbiyé, nolu video dém endলৈকে চাই থাকক. Odokké bro, ngok no supak কিমানটো access হ'ব বিচাৰিছে বা édíko no ailagípé émna asin sé méngkíl dung? Ngo tung mémílo কাৰণ ailagípé émnamdé কাৰণ 100 to 100% এই ngo ভাবি আছোঁ। কাৰণ ngokké এতিয়ালৈকে কাম হোৱা নাই, মানে 10% কৰি ইমান 10% হৈছে। 10%। মানে কাৰণ এতিয়া ngokké asin sé মানে 100 to 100% ipé émna médagéna মানে। 100 to 100। মানে আগবাঢ়ি যাম মানে। আগবাঢ়ি যাব বিচাৰিছে ন? এইটোৱেইতো, nom aru kadung supaksin no, nok moponam gan dé tu dumsík. Dumsík gan dé tu aipé tatpora, ajangko no mokané kíté baru. Bolop jiko yanampé, asa bolop bídangé, bítér sukom kiník lamapé, oinom ménga dodokké, asina ngotíl dodangé, ayan mina aiko némpé, dumsík dé kangkané, kamanola dungkané, dumsík dé moyongé, rimanola dungkané, lékono matar péríksuyél ngo, ayangko bimanggom, asin song ménam sém, kérapé gíala lokal kangkípé. বঢ়িয়া, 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 বঢ়িয়া। Sé kangkíto nolu motu morok bíkké aipé lalen ponam song dé, bíkké nitom dé, tonnam dé, aipé tatporak, aru supak bí ngoluk Mising, odokké ngoluk méngkísunam Mising artist kírídé support mílo bíro pé aru access pé émna chesta lu, odokké aru supak bíro notun pé lalen nam nokké aru méngkík dune? Dung, dung, dung. Mane, Ali Aye Lígang so lalen, ngolukké méngkísunam কাৰণ গান airupé anné Biswanath Pamegam. Oi, oi, yengam nam ngokké dung. Dung. Mane, sakol okobida dung, odokké bíro bí okolokkén amin okkon édém detail ngo tadbiyé, bíro nok amin okkon ajjako lubiyé kídé. Ngokké Bolensing Burduk Sungkrang. Mane Sungkrang na, Bolensing Sungkrang na. Sungkrang. Burduk. Burduk, Burduk বুলি কয় আৰু। কাৰণ ngo Dorge, Lakhimpur Dorge dolu lokké. Dorge dolu sok. Acha, Dorge dém appíngé kinak Boron Noro Rani buluk jaga sokké. Oke, ngo sim aipé nokko sok gípíla nom ríksunam sé বহুত thank you. Thank you, thank you. Odokké actually aru ngolukké édé song do amin okkané, bro? Kangkané Dumsík. Kangkané Dumsík. Bísin ngolu actor ko dé uposthit lung bímsin ngolu luposiyé. Odokké nolu endolopé kalulang bí édíko perfect la bí song kaji. Odokké bíro kolopé ngom time দিছে ইমানলৈকে ngo thank you. Ei bro, okay? Thank you. Dumsík kangkané kangkané émnam monam song dém soné actor dé ngok logot do uposthit dung, odokké bíroké amin dém ajangko lukan sukuteka. Kumríksudung, ngokké amin Rajkumar Sungkrang, ngokké dolung Lakhimpur Dorge émna. Dorge, acha. Ngo Dumsík dé kangkané émnam dém bonai tungai, édé nitom dém motung ngolukké, dada? Ngokké dada, Bolensing Burduk Sungkrang. Oke. Aipé gan tatpora, কিছুমান tatkírupa, কিছুমান বাৰু tatkímabo পাৰে, কিন্তু প্ৰায়ভাগ tatkíman durak ngo édém কৰি নাযাওঁ। কিন্তু tatkín ké kintu pé gan dé tatporak ji, odokké ngokké acting dé kabidak ji édém kinsumang baru. Ma ngolu kané hisapé na lubila rak bona, gan sin tatporak, soné sin kaporak. Odokké guys, sé kom suton nolu supak tatbeton. Sé Bolensing Sungkurang ké bíro ekta Rajkumar Sungkura. Bí kaidé, mane buluké dada émdo nana, dada dé hol singer hol, odokké ভাইটি hol mane actor. Ane ag rangong buluké imé séklík kapé sim gítagai. Odokké gínamé démpé time দিছে, koi agodo pésin ngo singerৰ লগত কথা পাতিছে nolu kal gídung. Odokké bírodok লগত do supak কেনেকে কথা পাতিছে। Actually ngolu short pé pak luyébong, dhorok bíro bí, bík dada dé nitomé modak, bí actor midak. Odokké ngolu appíngé support panamé Rajkumar Perme aru Bolin Sungkura, oh, Bolin Sungkura aru Rajkumar Sungkura. মানে দুটাকে সবে support কৰিব লাগে, অকলে kabekdak, appíng ayap lagidak channel ém bulukké sin, officially video channel ako dung, édém subscribe lagidak, like, comment, share dém সবে কৰি দিব লাগে, asin agonam dém mitpan lagimang, odokké আগলৈকে আগবাঢ়িব লাগে, émna ngo bíro kolopé, thank you, ধন্যবাদ। Thank you, thank you.